Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, lagi dikasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi kita diizinkan atau mendapat taufiknya untuk menambah ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan agama yang kita cintai, agama Islam. Yang pada pagi ini kita akan bawa satu topik, ciri-ciri mukmin yang bijaksana. Mukmin maknanya orang yang beriman. Laki-laki, mukminah orang beriman wanita. Siapakah mukmin mukminat yang cerdik, yang bijak, yang pandai? Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebut dalam satu hadis yang sahih ciri-ciri orang yang beriman, yang bijak. Maknanya kalau ada orang beriman yang tidak memiliki ciri-ciri ini, maknanya dia bukan mukmin mukminat yang bijak, tapi yang bodoh. Na'udzubillah min dzalik. Kita kena ingat segala kriteria, segala ciri-ciri, segala tanda-tanda yang bila datang daripada Allah atau yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sahih, itulah dia ukuran yang hakiki. Itulah dia kriteria yang sebenarnya. Sekali lagi, Ustaz ulang, topik kita pada hari ini cukup penting. Yaitu ciri-ciri atau tanda-tanda mukmin mukminat yang bijaksana. Ciri-ciri ini kita sandarkan dengan apa kata Allah dalam Al-Quran dan apa kata Nabi dalam hadisnya yang sahih. Kita teruskan. Sebagai mukaddimah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala berkat taufiknya, berkat restunya, berkat dorongannya, kita menjadi seorang mukmin dan mukminah. Alhamdulillah. Sebab iman ini
Dia adalah nikmat nomor satu, mengatasi semua jenis nikmat. Walaupun kita tidak nafikan punya kedudukan, status dalam masyarakat, mempunyai harta, mempunyai kesehatan, kecantikan, keluarga juga adalah nikmat. Tapi kesemua nikmat itu berada di bawah. Yang ranking tertinggi namanya nikmatul iman, nikmat iman. Alhamdulillah. Nikmat yang paling tinggi nilainya ini, yaitu nikmat iman. Tanpa nikmat iman, manusia tidak akan bahagia di alam kubur dan di alam akhirat. Tanpa nikmat iman, confirm manusia bakal merana setelah dia mati, sejak di alam kubur lagi, sebelum alam akhirat. Sebab kejayaan di sana sangat tergantung pada iman. Orang yang memiliki harta yang banyak, mungkin dia merasa bahagia di dunia. Orang yang punya pangkat yang tinggi, kedudukan, gelaran bermacam-macam, barangkali hidup selesa dan happy di alam dunia. Tapi sekedar berbekalkan harta, kedudukan, kesehatan, tidak menjamin dia akan bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat. Kalau orang berkenaan tidak punya iman. Namun demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mukmin yang bijaksana itu ciri-cirinya ada dua. Ciri-ciri yang pertama, mereka yang banyak ingat kepada mati. Yang kedua, mereka yang paling baik amalnya ketika berada di dunia. Dua saja. Kita buktikan kebenaran kata-kata ini. Iman dan amal itu yang sesuai dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iman sesuai sebagaimana yang dibawa oleh baginda, sangat menolong untuk kita mendapat kebahagiaan setelah kita mati. Kita buktikan. Yang pertama dari Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Bayyinah, bahagian yang terakhir sekali. 2 ayat sebelum akhir, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu
wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an. Pada umumnya kita hafal hadis. Maaf, kita hafal ayat ini. Surat Al-Bayyinah. Apa arti ayat tersebut? Yaitu ayat 7 dan 8. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, mereka itu adalah sebaik-baik makhluk. Allah sebut khairul bariyah. Sebaik-baik makhluk. Khairun sebaik-baik. Bariyah makhluk. Ustaz ulang sekali lagi. Sesungguhnya orang-orang beriman lagi mengerjakan amal saleh, mereka itu adalah sebaik-baik makhluk. Lalu Allah teruskan, balasan mereka di sisi Tuhan mereka ialah syurga Aden yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya selama-lamanya. Allah reda terhadap mereka dan mereka pun reda terhadap Allah. Allahu Akbar. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasul, pernah bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa pertanyaan Aisyah, istri kesayangan Rasul ini? Ya Rasulullah, Tuhan katakan manusia terkadang-kadang boleh tinggi derajatnya daripada malaikat. Hadirin dan hadirat, kita jelaskan dulu sedikit. Makhluk terbagi 3. Makhluk atas namanya malaikat. Makhluk yang bawah namanya hewan atau binatang. Makhluk yang di tengah-tengah, maksud Ustaz makhluk hidup ni adalah jin dan manusia. Malaikat makhluk atas diberi oleh Allah, dibekali oleh Allah dengan akal saja, tanpa nafsu. Itu sebabnya malaikat tidak ada yang berbuat dosa. Orang yang mengatakan iblis itu berasal dari malaikat, itu adalah keyakinan yang sesat. Sebab ia bercanggah dengan kenyataan Al-Quran. Hari ini hari Jumaat. Sila baca ayat 50. Surat Al-Kahfi. Allah berfirman, wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbi.
Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat agar sujud kepada Adam. Semua mereka sujud kecuali iblis. Adalah iblis itu berasal daripada jin yang durhaka terhadap perintah Tuhan. Iblis itu jin, bukan malaikat. Malaikat tak pernah buat dosa. Sebagaimana pada ayat lain, ayat 6 dari surat At-Tahrim, ketika Allah menyebut tentang neraka. Orang-orang beriman, peliharalah dirimu dan peliharalah ahli keluargamu dari azab api neraka. Yang penjaga neraka itu adalah malaikat-malaikat yang bengis. Lalu Allah sebut sifat malaikat. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak pernah berbuat maksiat terhadap apa yang Allah arahkan. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka melaksanakan apa saja yang Allah suruh. Selesai. Malaikat tidak ada nafsu. Dia hanya ada akal. Nah, makhluk yang di bawah pula namanya hewan, binatang. Diberi oleh Allah nafsu saja tanpa akal. Itu sebabnya binatang apabila dia makan apa saja yang dia makan, dia bukan boleh membezakan antara makanan itu untuknya milik tuannya atau milik orang lain. Dan binatang tidak ada dosa sebab dia tidak ada akal untuk memikirkan mana baik mana buruk. Tapi manusia yang di tengah ini, insan dan jin, karena matlamat penciptaannya adalah sama, yaitu untuk beribadat pada Allah sebagaimana yang Allah sebut dalam surat Az-Zariyat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Nah, karena matlamat mereka dijadikan adalah sama untuk beribadat, Allah bagi dua-dua, akal dan nafsu. Itu sebabnya manusia ada yang baik, ada yang jahat. Ada yang muslim, ada yang kafir. Jin juga ada Islam, ada kafir. Ada yang baik, ada yang jahat. Sebagaimana manusia ada pasangan, ada anak-anak, ada zuriat, makan, minum. Jin juga punya istri, zuriat, makan dan minum sama. Walaupun yang dimakan barangkali berbeza dengan apa yang insan makan. Mereka juga mati sebagaimana manusia mati. Sama. Lalu kembali kepada pertanyaan Aisyah, "Ya Rasulullah, Tuhan mengatakan, betulkah Tuhan pernah mengatakan bahwa ada manusia yang derajatnya lebih tinggi dari malaikat?" Rasulullah hanya jawab, "Bacalah Aisyah penghujung dari surat Al-Bayyinah. Kau akan tahu jawabannya." Apa bunyinya? Ayat yang kita bacakan tadi. Innal ladzina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah. Sesungguhnya manusia yang beriman lagi beramal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Bukankah Allah telah katakan bahwa manusia
yang ada iman, lagi beramal saleh. Mereka lah sebaik-baik makhluk. Maksudnya, hatta daripada kalangan malaikat. Malaikat andai kata senantiasa beriman pada Allah, beramal saleh, itu wajar-wajar saja. Sebab mereka hanya ada akal, tak ada nafsu. Tapi manusia, selain diberi akal juga nafsu. Dia dapat kawal nafsunya. Dia dapat kekang nafsunya daripada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah. Mereka struggle. Mereka perlu kepada perjuangan. Malaikat tak perlu kepada perjuangan. Sebab semula jadi taat saja. Sebab tak ada nafsu. Manusia ingin kaya. Yang kadang-kadang kurang pertimbangan rasuah. Manusia ingin memuaskan nafsu seks. Kadang-kadang mereka terlibat dengan LGBT, lesbian, homoseksual, pelacuran. Tapi ada manusia yang tak mau terlibat itu semua. Mereka itu struggle. Dan Allah hargai perjuangan mereka. Okey. Sekedar hendak menjelaskan. Ayat Quran ada menyebut manusia kalau mau derajatnya menjadi tinggi, mesti memiliki iman. Mesti banyak beramal saleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat yang kedua. Hadirin dan hadirat. Agama Islam adalah agama dalil. Ini yang menjadi perbincangan akhir-akhir ini. Setengah ustaz mengatakan tak payah dalil, dengar saja cakap ulama. No. Islam bukan milik ulama. Ulama adalah penerus tugas Rasul. Dan Rasul bukan mereka-reka membimbing umat sesuka hati. Bimbingan para Rasul adalah berdasarkan arahan Allah. Sebab itu kita hari ini, kalau digolongkan sebagai penerus tugas Rasul, kita juga mesti buat dakwah sebagaimana dakwah Rasul. Rasul memberi jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam surat Al-Infitar ayat yang ke-13 hingga 16. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslaunaha yaumaddin wa ma hum anha bighaibin. Sesungguhnya orang yang baik-baik tempat mereka adalah syurga penuh dengan nikmat. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan abrar. Wa innal fujjara lafi jahim. Sedangkan orang-orang yang jahat itu tempatnya neraka jahim. Mereka masuk ke dalamnya pada hari pembalasan. Ini orang-orang yang jahat ni. Orang yang tidak beriman, orang yang tidak beramal saleh. Tempat mereka jahim. Dan mereka sekali-kali tidak akan dapat keluar dari neraka. Na'udzubillah min zalik. Nah, kita kuatkan lagi dengan satu hadis sahih. Riwayat Ibnu Majah. Ini hadis pula. Pada satu hari Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal?"
Qala ahsanuhum khuluqa. Qala fa ayyul mu'minina akyas. Qala aktsaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada. Ulaikal akyas. Doa ini lagi menepati dengan topik. Pada satu hari, para sahabat tanya, "Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling baik? Orang beriman manakah yang paling baik? Ayyul mu'minina afdal?" Jawab Nabi, mereka yang paling baik akhlaknya, budi pekertinya. Mukmin ada juga yang tidak baik budi pekertinya, cakap kasar, suka marah-marah, panas barang, suka mendera istri dan anak-anak. Itu bukan mukmin yang baik. Walaupun dia orang yang beriman. Jika tidak diiringi dengan akhlak yang mulia. Nah, selanjutnya sahabat bertanya, "Ayyul mu'minina akyas?" Orang beriman manakah yang panjang akal? Panjang akal maknanya yang pintar. Yang pintar mana yang bijaksana? Nabi jawab, ada dua tanda-tanda orang beriman yang panjang akal. Pertama, orang beriman yang paling banyak ingat kepada kematian. Yang kedua, orang beriman yang paling baik bekal yang dia akan bawa setelah dia mati. Hadis riwayat Ibnu Majah dan hadis ini dinilai sahih. Nah, setelah kita tahu dalil, sekarang pencerahan. Apa maksud Pak Ustaz? Kalaulah mukminat yang bijak itu banyak ingat mati. Apa makna ingat mati? Apakah seharian termenung saja ingat mati? No, bukan itu. Mengapa Nabi sebut ciri-ciri kedua mukmin yang bijak? Mana di antara mereka yang paling baik membuat perbekalan untuk dibawa ke akhirat? Mengapa Nabi tidak sebut mereka yang paling banyak, tapi mengapa mereka yang paling baik? Ustaz selalu sebut, terjemahan sama ada Quran atau hadis, ada dua jenis. Ada dua jenis. Ada terjemah harfiah, ada terjemah maknawiyah. Untuk membolehkan kita mengambil kesimpulan hukum dan panduan, tidak cukup melalui terjemah harfiah, direct translation, literal translation. Tapi kita perlu kepada tafsir. Kalau untuk ayat Quran, syarah al-hadis kalau untuk hadis Nabi. Okey, sekarang masuk kepada bab pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan apa yang Ustaz ingat. Sebab habis subuh tadi Ustaz dah baca, masih ingat lagi kandungannya. Ciri-ciri orang yang panjang akal, yang bijak, betul tak? Semakin jauh destinasi negeri yang akan dia tuju, dia akan membawa bekal lebih banyak berbanding jika destinasi yang dia ingin pergi itu dekat.
Betul tak ciri-ciri orang yang bijak? Semakin jauh destinasi yang dia akan pergi, dia akan bawa bekal lebih banyak, lebih baik. Dari Kuala Lumpur, sekedar ingin pergi ke Seremban, barangkali masukkan petrol dalam kereta RM50 rasanya dah cukup. Pergi balik. Duit saku lebih kurang RM50 atau 100 dah cukup. Untuk bayar tol, untuk jajan dalam perjalanan. Tetapi apabila dia akan pergi ke Kota Baru, Kelantan, jauh. Dia akan pergi ke Pulau Pinang, jauh. Dia akan isi minyak full tank. Duit barangkali paling kurang 500. Betul tak? Semakin jauh destinasi yang ingin dituju. Orang yang panjang akal, yang bijak, dia akan bawa persiapan semakin banyak. Macam itulah lebih kurang secara logik, tidak membezakan orang yang bijak dengan orang yang tidak bijak. Nah, sebagaimana kita sama-sama maklum, dalam kehidupan di dunia ini yang bersifat sementara, ada dua alam lagi yang kita akan lalui, alam kubur dan alam akhirat. Pada pelajaran yang lalu kita dah sebut, setiap manusia mesti lalui 5 alam. Mau tak mau, 5 alam. Alam pertama namanya alam roh. Alam kedua namanya alam rahim. Ketika kita berada dalam kandungan ibu. Alam yang ketiga sekarang ini, keluar dari rahim ibu, kita hidup di dunia. Kita akan lalui lagi alam yang akan datang bila kita dah mati, namanya alam kubur atau alam barzakh. Alam barzakh pun, alam kubur, bukan untuk selama-lamanya. Dia sementara saja, transit. Bila kiamat terjadi, kita akan dibangkitkan dari kubur untuk dihisap. Nah, hari akhirat tidak ada penghujungnya. Oleh sebab itu, ingin bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat sangat tergantung dengan perbekalan yang awak bawa. Itu maksudnya. Banyak ingat mati. Itu menunjukkan orang bijak. Hidup di dunia ini sementara saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Umur Nabi 63. Lebih kurang umur Sayyidina Ali, umur Abu Bakar, Umar, semua sekitar itu. Antara 60 ke 70. Tidak ada arti umur yang sekian itu bila dibanding dengan umur akhirat. Allah berfirman dalam surat As-Sajdah, "Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. 1000 tahun. Andai kata mampu hidup 500 tahun pun, maknanya baru setengah hari akhirat. Mampu hidup 250 tahun, maknanya baru suku akhirat, 1/4 hari akhirat.
Ini kan pula umur 60, 70 dah mula batuk-batuk, innalillah. Yang kita beria-ia sangat tidak mencari kemewahan hidup di dunia sehingga sanggup rasuah, sanggup durhaka pada mak bapa, sanggup berzina. No. Itu semua sikap orang yang kurang akal. Apa sebab? Dia tak fikir di sana. Oleh sebab itu, kita perlu pastikan segala yang kita makan, segala yang keluarga kita makan, mesti kita dapati dari income yang halal, yang bersih. Apa sebab? Nabi yang sebut, bukan ustaz yang sebut. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari pemakanan yang haram, nerakalah tempat yang lebih utama nanti pada hari akhirat. Biarlah makan kurang sedap asal halal. Itu yang dimaksudkan ciri-ciri pertama mukmin yang bijak, banyak ingat mati. Dia bukan asal nampak sedap saja langsung masuk. Nah, dia akan fikir dulu. Halal atau tidak? Di dalam hadis sahih riwayat Ibnu Majah di atas, Rasulullah ketika menjawab pertanyaan seseorang sahabat, siapakah mukmin yang paling bijak ya Rasulullah? Atau yang paling pintar? Nabi jawab, tanda-tanda mukmin yang bijak, yang panjang akal. Pertama, mukmin yang paling banyak ingat kepada mati. Yang kedua, mukmin yang membawa bekal yang paling baik untuk kehidupannya setelah dia mati. Nah, sekarang fokus kita kepada yang dua ini. Apa makna Ustaz? Banyak ingat mati? Ini dia. Maksudnya, segala pergerakan dan kegiatannya di alam dunia ini, dia senantiasa sesuaikan dengan alam akhirat. Bukan asal senang. Tipu sana, tipu sini. Ambil hak orang lain. Fitnah sana, fitnah sini. Umpamanya ketika kita sedang berhadapan dengan makanan, walaupun makanan itu sangat lezat, maka sebelum makan tersebut dimasukkan ke dalam mulut, maka dia akan bertanya lebih dahulu, apakah makanan tersebut halal atau haram hukumnya. Itu maknanya orang yang ingat mati. Mengapa dia ingat mati? Dia ingat Nabi pernah bersabda, tiap-tiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, nerakalah tempat yang lebih utama. Itu sebabnya sebagai suami, kalau ingin bawa pendapatan dari luar rumah ke dalam rumah, pastikan makanan itu atau harta tersebut harta yang halal. Ada yang tanya, Ustaz, Pak Ustaz, macam mana bila kita makan hasil income suami dari sumber yang tidak halal? Apakah saya sebagai istri dan anak-anak semuanya berdosa?
Jawabnya tidak. Yang berdosa itu si suami saja. Sebab Al-Quran menyebut, La taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak akan menanggung dosa yang dilakukan oleh orang lain. Suami yang rasuah, suami yang tanggung. Isteri mana tahu, anak-anak mana tahu. Oleh sebab itu, sebagai keluarga atau isteri, anak-anak yang baik, nasihati suami. Nasihati ibu bapa. Katakan kepada suami, Bang, kami lebih reda hidup sederhana daripada hidup dan makan yang mewah-mewah tapi dari sumber yang haram. Kami tak reda, Bang, bawa hasil pendapatan abang dari sumber-sumber yang haram. Katakan macam itu. Andai kata dia buat juga, kita tak tanggung. Itu isteri yang sayang suami. Bukan kerjanya, mengapa bang bawa duit tak banyak macam biasa? Nah. Wanita salihah tak macam itu. Dia pastikan income suaminya. Kalau dia ragu-ragu, tanya kalau perlu. Sebab makanan yang haram tidak akan diberkati oleh Allah. Dan kiaskanlah hakikat ini dengan kegiatan-kegiatan yang lain. Kiaskanlah dengan kegiatan-kegiatan yang lain. Seperti ketika bercakap. Ustaz bercakap, ini ada kaitannya dengan akhirat. Sebab bila Ustaz tersalah ajar kepada jamaah atau audiens, Ustaz kena tanggung kesesatan para jemaah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menganjurkan suatu kebaikan, lalu orang-orang yang dianjurkan mengikuti kebaikan yang dia sampaikan, dia layak mendapat pahala sama dengan orang yang melakukan kebaikan yang dia anjurkan dengan tidak dikurangi sedikit pun. Seterusnya kata Nabi, siapa yang mengajarkan sesuatu keburukan, kesesatan, umpamanya mengajar sesuatu ada unsur syirik, khurafat, bid'ah, lalu dia akan mendapat dosa sebagaimana dosa orang yang mengikuti ajaran sesatnya itu dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis sahih. Itu maksudnya dalam bab percakapan pun mesti ingat akhirat, ingat mati. Mungkin di dunia kita akan banggalah banyak follower kita karena kita pandai bercakap. Anjurkan amal ini, anjurkan amal ini. Oh, semua orang suka, semua orang suka. Bila amalkan salawat ini, nanti bila awak mati, Nabi Muhammad yang akan menjemput awak sejak dari kubur lagi. Semua ini tidak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa berapa salawat ini pada hari Jumaat, niscaya 80 tahun dosanya diampuni oleh Allah. Semuanya tidak sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada hari Jumaat ini digalakkan oleh Nabi agar banyak bersalawat.
Tapi janganlah tambah dengan fadilatnya ini yang tak datang dari Nabi. Fadilat menyangkut perkara gaib. Sumber atau rujukan perkara gaib hanya dua saja. Kalau tak Allah yang cakap, Rasul yang cakap. Bukan boleh reka-reka. Tuh, orang yang ingat mati, setiap apa yang dia sampaikan agar diikuti oleh orang ramai, khasnya yang berkaitan dengan agama, akidah ke, ibadat ke, dia akan bawa dalil. Yes, itu menunjukkan dia orang bijak. Ini tidak. Kalau ada anak murid yang tanya, apa dalilnya Pak Ustaz cakap macam itu? Jangan tanya. Ikut sajalah apa yang cakap. Kalau ada ustaz-ustaz macam itu, maknanya ustaz yang kurang bijak. Dia tak fikir akibat dari ajarannya. Nanti dia akan disoal siasat oleh Allah Azza wa Jalla. Begitu juga dalam mencari rezeki. Kita dah sebut tadi. Jangan bawa income yang haram ke rumah untuk dimakan anak isteri. Rajin menimba ilmu. Jangan lupa, walaupun ilmu akademik itu adalah bagus, tapi jangan lupa dengan ilmu agama. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Mukar wa nakir dalam kubur bukan tanya, kamu dulu di dunia matematik dapat berapa? Geografi dapat berapa? Ilmu alam dapat berapa? Englishmu dapat berapa? Tapi yang dia tanya, man rabbuka? Siapa Tuhan? Kenal tak dengan Allah? Ada belajar tak al-asma'ul husna? Ada belajar tak kalamullah tafsir? Pertanyaan kedua, waman nabiyuka? Siapa nabimu? Wama imamuka? Apa pedomanmu? Itu pertanyaan-pertanyaan utama mukar wa nakir. Semuanya itu ada kaitan dengan ilmu agama. Sebabnya Ustaz cukup bangga dan sayang pada para jemaah yang menekuni kelas-kelas agama yang disampaikan oleh guru-guru agama yang membawa dalil. Ustaz ingin beri berita gembira. Tanya dalil bukan bermakna mesti hafal dalil. Nah, kewajiban kita terhadap Al-Quran bukan hafal. Iman. Dia adalah kalamullah. Tilawah, baca dengan tajwid yang betul. Faham, belajar tafsir. Dah faham baru amalkan. Dah amalkan, sebar-sebarkan. Tak ada hafal, hafazan tu tak ada. Sebab Allah tahu kemampuan manusia menghafal sangat terbatas. Hafal surah-surah pendek pun okey. Yang paling utama Al-Fatihah. Itu sebabnya bagi Ustaz, mengapa kitab-kitab yang ibu-ibu dan bapa-bapa sumbang itu, Ustaz kirimkan tafsir Al-Asma'ul Husna kepada markas-markas tahfiz yang mau menerima, sebab Ustaz kata tak cukup sekadar hafal saja kalau Quran itu tidak difahami. Okey, begitulah lebih kurang. Mengapa kita mau bangkit pada waktu malam sedang orang sedang tidur nyenyak? Ada kaitan tak dengan betapa amal tahajud, witir, bacaan Quran ketika sahur itu
sangat besar ganjarannya. Bukan di sini, tapi nanti di akhirat. Oleh sebab itu mari kita jadi orang yang panjang akal. Ini antara lain makna banyak ingat pada mati. Makna yang kedua, orang yang paling baik bekalnya untuk dibawa setelah dia mati. Allah Subhanahu Wa Taala tidak sebut mana orang yang paling banyak. Nah, ibu-ibu dan bapak sekalian, amal yang sedikit tapi baik itu adalah lebih baik daripada amal banyak tapi tidak baik. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah, coba tengok muka surat 187. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Syarat yang pertama, mereka banyak ingat pada mati. Yang kedua, mereka yang paling baik membuat persiapan untuk hidup sesudah mati. Ahsanuhum, bukan aksaruhum. Mereka yang paling banyak bawa bekal sesudah mati. Bukan banyak, tapi baik. Oh, tidak cukup dengan hadis itu. Lihat Al-Quran. Ayat 2 dari surat Al-Mulk. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah menjadikan mati dan hidup untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Ahsanuhum amala. Amala. Mana yang paling baik? Ayyukum ahsanu amala. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Allah tidak sebut. Ayyukum aksaru amal. Mana di antara kamu yang paling banyak amalnya? Ini bagi yang hari ini hari Jumaat baca surat Al-Kahfi. Allah berfirman pada ayat yang ke-7 kalau tidak salah. Inna ja'alna wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadisi asafa. Inna ja'alna ma fil ardi. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sesungguhnya kami menjadikan apa yang ada di atas muka bumi linabluwahum, supaya kami menguji mereka, ayyuhum ahsanu amala, mana di antara mereka yang lebih baik. Ahsanu, lagi-lagi ahsanu. Ayat 7 atau ayat 8 dari surat Al-Kahfi maknanya lebih kurang sama dengan ayat 2 surat Al-Mulk. Sama-sama Allah sebut. Allah ingin lihat mana di antara kita yang paling baik amalnya. Bukan paling banyak. Hanya saja bila kita kembali kepada syarat amal yang diterima adalah amal yang baik. Hanya amal baik saja yang diterima oleh Allah. Dan syarat amal baik pula bagi kita orang Islam ada dua. Pertama, kita lakukan ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua, amal itu ikut panduan amal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Itu sebabnya Ustaz tadi dapat posting dari jemaah dan Ustaz sangat setuju. Bunyi posting itu ada 3 senario amalan umat Islam di Nusantara. 3 senario. Pertama, amal syariat. Yang kedua, amal adat. Yang ketiga, amal yang direka baru. Amal syariat iaitu amalan-amalan yang ada dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi. Ini yang terbaik. Sesuai dengan syarat amal yang diterima. Pertama, amal itu kita lakukan ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua, amal itu ikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal adat menyambut hari ketiga, hari ketujuh, 40 kematian dengan tahlilan, buat makan-makan. Itu adat. Dan menjadi adat kebiasaan turun-temurun. Malam atau hari Jumat baca surat Yasin. Bukan datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, siapa baca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah pagi Allah akan ampun dosa-dosanya. Suatu malam tak pernah disebut malam Jumat. Karena sudah teradat, susah mau ditinggalkan. Kenduri arwah, karena sudah teradat, yang sunnah datang dari Nabi, bila ada kematian, awak yang bawa makanan untuk orang yang sedang kematian. Karena mereka sibuk, sedih, tak sempat masak, awak dari luar bawa makanan. Ini tidak, sudah jadi adat makan ramai-ramai dalam rumah orang yang kematian. Adat. Jangan kata itu syarak. Yang syarak, kita jiran tetangga bawa makanan untuk mereka. Nah, satu lagi amal yang direka baru. Iaitu siapa yang bersalawat begini, nanti bila dia mati, Nabi akan welcome, jemput dia ketika dia masuk kubur. Semua ini adalah amalan-amalan yang direka-reka oleh orang-orang tertentu. Kalau ingin selamat, hadirin dan hadirat, ikut yang pertama. Amal syariat. Amal syariat ini berteraskan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang kita ajar selama ini. Kalau salat tu begini, kalau tahajud tu begini, kalau salat taubat tu begini, salat istikharah tu begini. Semua lengkap dengan dalil-dalilnya. Yes. Jangan terlalu ikut adat istiadat. Apalagi sampai percaya dengan fadilat ini, fadilat itu yang direka-reka. Hanya amal syariat saja yang dapat jaminan mendapat pengkabulan dari Allah dan menolong kita pada hari akhirat. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan mukmin-mukminat yang bijak. Ustaz akhiri dengan kata-kata Sufyan bin Uyainah, Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu berkata, "Al-amalul qalilu 'ala sunnah khairun minal amalil katsiri 'alal bid'ah." Amal yang sedikit tapi ikut sunnah Nabi itu jauh lebih baik daripada amal yang banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah.
dengan adat istiadat, dengan rekaan-rekaan baru dari setengah penceramah yang tidak ada dalil dari Nabi, tidak ada dalil dari Quran, tidak ada dalil dari Nabi, juga tidak ada dalil daripada para sahabat. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu untuk membolehkan Ustaz menjawab beberapa pertanyaan yang ditanya oleh jamaah secara ringkas. Pertama sekali pertanyaannya, Pak Ustaz, pertama sekali Assalamualaikum Pak Ustaz. Jadi pertanyaan terhadap pelajaran beberapa hari yang lalu. Ustaz ada kata orang yang kemasukan jin itu, jin boleh menyelusup masuk ke dalam badan manusia. Yes. Itu diakui. Dengan cara sihir dan lain-lain. Ini ketika kita membahas dulu hadis Nabi, syaitan berjalan di dalam tubuh manusia melalui perjalanan darah. Kita dah jelaskan sama ada kita artikan secara zahir boleh, sebab itu tidak mustahil bagi Allah. Yang kedua, ini pandangan yang lebih kuat, dia membawa makna kiasan. Sebagaimana darah tidak boleh pisah dengan tubuh manusia untuk membolehkan mereka hidup, macam itulah berdampingnya syaitan itu dengan manusia, sehingga disebut oleh Nabi, syaitan masuk ke dalam tubuh manusia sebagaimana perjalanan darah di dalam tubuh manusia. Sehingga timbullah satu istilah, syaitan boleh masuk ke dalam tubuh manusia. Bila dia dah masuk dah, sebabnya kadang-kadang orang yang tidak boleh berbahasa Jawa, dia boleh bercakap Jawa. Dia boleh bercakap Siam. Maknanya orang tersebut sudah kemasukan jin. Sehingga dia kadang-kadang tidak sadar kesakitan dan lain-lain. Karena syaitan sudah berada di dalam tubuhnya. Islam telah mengajar cara untuk mengeluarkan syaitan atau jin yang jahat itu. Tunggu buku Ustaz yang sedang dicetak. InsyaAllah tak lama lagi akan keluar. Penyakit ain dan cara merawatnya. Penyakit ain ni maknanya seseorang akan ditimpa sakit karena pandangan mata seseorang. Ada caranya. Bila kita kena penyakit ain atau penyakit atau sihir, ada caranya. Macam mana cara hendak merawatnya. Ustaz kira waktu ini bukan masanya untuk bercakap tentang itu. Tapi ada caranya. Jadi kembali kepada pertanyaan tadi. Bagaimana merawatnya agar normal balik Pak Ustaz? Baik, nanti tolong baca buku tersebut. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, bila kita beri sumbangan untuk projek-projek Pak Uday, masjid, markas tahfiz,
Kita perlu niat wakaf ke untuk dapat pahala berterusan, atau dengan niat infak atau sedekah boleh dapat pahala berterusan? Minta penjelasan Pak Uday. Jawabannya, kita boleh niat wakaf, boleh. Atau niat infak, boleh. Atau niat sedekah, juga boleh. Sebab kesemua itu termasuk ke dalam sedekah jariah. Namanya infak ke, namanya sumbangan ke, namanya wakaf ke, semua termasuk dalam kategori sedekah jariah. Sedekah jariah maknanya sedekah yang mengalir terus-menerus walaupun kita sudah meninggal dunia. Selagi masjid tersebut diramaikan, selagi markas tersebut terus saja tempat tersebut, tempat anak-anak menghafal Quran, kita dalam kubur walaupun sudah hancur tulang belulang dan daging terus-menerus. Jadi semua itu boleh kita niatkan dengan niat sama ada wakaf atau sedekah atau infak. Kecuali zakat. Zakat juga akan mendapat ganjaran yang berterus-terusan. Cuma zakat ini adalah suatu kewajiban. Suatu kewajiban, sedangkan wakaf infak tadi itu sunat. Yes, kalau itu duit yang zakat, kita niatkan zakat. Tak kiralah seberapa pun, 100 ke, 200 ke, 500 zakat. Supaya kewajiban kita mengeluarkan zakat itu terpenuhi. Atau dapat ditunaikan. Mesti dengan niat zakat. Tak cukup dengan sedekah. Dan pembinaan masjid, rumah tahfiz, rumah anak yatim juga boleh dikeluarkan duit zakat. Sebab dia termasuk asnaf fi sabilillah. Dalam jalan Allah. Pak Ustaz, macam mana Pak Ustaz hendak hapuskan buku-buku teks sekolah madrasah yang ada dalam bahasa Melayu dan ada juga terkandung ayat-ayat Quran dalam buku teks tersebut. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Nah, ini pertanyaan dari Singapura. Di Malaysia juga begitu, di Indonesia juga begitu. Lebih-lebih lagi sekolah madrasah dalam bahasa Melayu atau dalam bahasa Inggris. Cuma di dalamnya itu ada ayat-ayat Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apabila ini terjadi, kita boleh mengatasi dengan beberapa cara. Jangan buku tersebut campakkan di dalam tong sampah. Tolong, jangan. Sebab adanya ayat-ayat Quran itu, ayat-ayat Quran sangat mulia. Cara yang paling baik menurut pandangan Uday, jika memungkinkan, rumah kita ada halaman, kita gali sedikit tanah di samping rumah kita, mungkin dalamnya dalam sekaki, masukkan buku-buku tersebut setelah kita tarik satu demi satu helaiannya dan bakar. Setelah bakar, ada abu di dalamnya. Lalu timbus dengan tanah. Selesai masalah. Kalau tidak memungkinkan, barangkali di dapur, letakkan di suatu tempat seperti kuali, sedikit demi sedikit, kertas-kertas buku anak-anak kita bakar, sedikit demi sedikit,
Akhirnya menjadi abu. Lalu abu tersebut kita curahkan pada sink, curahkan air, mengalir. Selesai masalah. Itu di antara cara yang paling mudah untuk kita menghormati Al-Quran. Jangan kita masukkan di tong sampah, kita tak tahu dibawa ke mana, atau mungkin bercampur dengan najis. Wallahu a'lam. Itu pandangan Uday. Juga sebaiknya jangan dihanyutkan di laut. Sebab barangkali bila dah hanyut, dia akan hanyut ke kawasan-kawasan yang tidak sewajarnya selagi ayat Quran itu masih wujud. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, ada satu nasyid yang di dalamnya mengandung istighasah. Yang bertanya ini kirimkan pada Ustaz satu nyanyian yang di dalam nyanyian itu ada unsur syirik, yaitu mohon istighasah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin para jemaah boleh dengar. Hadirin dan hadirat, kita dah belajar dalam ilmu akidah. Ibadat ada 4 jenis. Ada namanya ibadatul qalbi, ibadat hati. Seperti ikhlas, sabar, takut, tawakal. Ibadat hati. Ada yang namanya ibadatul badan, ibadat badan, salat, puasa. Ada namanya ibadatul mal, ibadat harta, seperti wakaf, infak, sedekah, zakat. Nah, satu lagi, ibadatul lisan, ibadat lidah, seperti zikir, doa, isti'anah, meminta pertolongan. Dan satu di antaranya, istighasah. Istighasah, meminta pertolongan agar terhindar dari malapetaka. Istighasah. Nah, karena istighasah ini memohon agar dijauhi dari malapetaka, termasuk ibadat, yaitu ibadat lisan, dan semua ibadat pula mesti ditujukan kepada Allah. Oleh sebab itu, apabila istighasah ditujukan kepada baginda Rasul setelah baginda wafat, itu bermakna kita telah menduakan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita apabila kita dalam keadaan gundah, sedih, resah, gelisah, baca banyak-banyak kata Nabi, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Wahai Allah yang maha hidup lagi mengurus makhluk terus-menerus, dengan berkat rahmatmu aku mohon istighasah, mohon dilindungi dari malapetaka, sedih, resah, rungsing, tension. Karena istighasah ini ibadat, tak boleh kita tujukan kepada Nabi. Ya Rasulullah aghisni, ya Rasulullah lindungilah aku dari segala malapetaka. Syirik hukumnya. Tolong, lagu itu walaupun merdu, jauhi, jangan didengar lagi. Ini pendapat Ustaz. Dan pendapat Ustaz ada tulis di dalam buku, sama ada hakikat 2 kalimah syahadat
atau di dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1 ketika membahas tentang pembahagian ibadat. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita berdoa, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam topik pagi ini, iaitu ciri-ciri orang beriman yang panjang akal atau orang-orang beriman yang bijak. Pertama, mereka yang banyak ingat kepada kematian. Yang kedua, mereka senantiasa memperbaiki bekalan mereka untuk dibawa setelah mereka mati. Oleh sebab itu, kami mohon, Ya Allah, kiranya anugerahkanlah kepada kami kedua-dua ciri-ciri tersebut, sehingga kami layak mendapat atau termasuk ke dalam golongan yang menurut pandangan-Mu, Ya Allah, sebagai mukmin mukminat yang bijak. Ya Allah, ya Tuhan kami, restuilah kami, berilah kami taufik untuk senantiasa melakukan amal-amal yang Engkau syariatkan melalui Rasul-Mu yang dipanggil dengan amal syariat. Bukan terlalu terpengaruh dengan amal adat atau amal-amal yang direka-reka baru oleh manusia biasa. Sebab bagi kami, hanya Rasul-Mu saja untuk Rasul akhir zaman yang maksum, terhindar daripada kesilapan dan kesalahan. Bukan dari kalangan umatnya. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk senantiasa menyesuaikan segala amal kami dengan syariat yang dibawa oleh Rasul-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebagai sebaik-baik makhluk yang syarat utamanya sebagaimana yang Engkau sebut pada ayat 7 dan 8 dari surah Al-Bayyinah. Mesti memiliki iman yang mantap, diikuti dengan amal yang saleh. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.